Hai, Dul. Palak pening ini. Dari pagi merokok dak, mulut masam. Mano ni? Gawean katek gitu ni, rak. Cak mano uji kau? Aku ado lokak. Hah? Cak mano lah? Yo, aku melok alur kau tu lah. Kalu kau cak ini, aku cak itu. Nah, cak itu cak mano? Yo, cak itu. Ah, iyo. Yo, pokoknyo kau melok aku be, rak. Mano uji kau? Oke. Ye? Lanjut. Kau keno, aku keno, tapi dak. Tapi emang keluar ya wong itu, rak, eh? Yo. Mano uji kau? Kito gambar dulu sano, eh. Yo. Jadi kito gambar dulu, cek. Mas kiro aman, laju. Mano uji kau, eh? Masuk. Sip, oke. Oke. Nah, semoga sukses, ya, rak. Yo. Kali be nyabu. Ini rumahnyo, Dan. Iyo. Jadi, ini be kito nak beraman, dak bunyi pas sendal, ya, dak? Iyo. Pelan-pelan. Sendal, tinggal sendal, ya. Iyo. Ya Allah. Buang, ya Allah. Masih merah. Oh, pukul. Salah bawa. Oh, salah bawa, yo. Buang, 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 buang. Dak berlaku dak ini. Taruh sini bae, biar ketahuan. Masing-masing kau. Bonsai, Dul. Bonsai. Mahal jugo, tapi bukan itu nak ambek ini, itu burung. Burung? Iyo. Ah, isi iwak ni, sekarang baru, Dul. Iyo, emang nak berlaku. Tapi burung, misi gitu. Lebih hebat, ya, dak? Iyo. Ayo. Ayo, ayo. Ya, pelan-pelan, ya. Ah, itu bagus ini, Dul. Ah, ini aku. Woi, suara. Oh, berapa ikok kita, Dul? Sikok bae, cetok. Yang sikok. Gosip bae gitu, ndak? Cap cip cup bae. Iyo, boleh. Nah, cap cip cup dulu. Hah? Cap cip cup, kembang kuncup, yang mano nak ku pilih? Nah, ini. Ai, Cul, kau salah, kau dari situ. Loh, mano biso, gosip bae dak? Boleh. Duo kali, ye. Ya, boleh. Nah, sekali. Iyo, ya. Dak apo-apo. Tinggi. Kau tinggi dulu, tolong bek dulu. Tapi aku pelan-pelan dulu. Jual ke mano ni? Di bawah dulu, diem bae. Bawa bae dulu. Kau bawa, eh? Mari, ya. Dulu. sekarang ni. Di mano? Ado udah. Burung di rumah tenang. Oh, yang rumah yang galak sepi tu? Iyo, yang galak kosong tu. Memang banyak nian tu burung. Aku hampir kebelisan juga kemarin. Kami dah dua je, dari pagi tu makan. Iyo. Rokok juga. Jadi inilah kali kamu? Cuma inilah, duit lamo. Kemarin aku, kamu ngomong nak tobat. Kemarin kan nganter Umar bae, yo. Dia kata kemarin dah. Ya sudah, men, aku berak. Yo. Jual burung ni, aku kan aku memang ngopi nian burung situ. Dapat tak 500 jadi lah, yo. Untuk yang polisi, ya, dak? Itu ada nak ngomong. Lagi lah. Wan, Wan. Woi, nak apa, nak? Aduh, ini kan ada wong, Wan, nak nawar ke burung. Oh iya, burung apa? Bukan lagi burung. Oh, ini ada. Burung apa? Ada burung. Burung apa? Dek. Ini ada burung enggak? Burung apa? Nah. Nah, ini burung konin, Kak. Suaranya bagus, sudah, Kak. Lah jadi nih, Kak. Dari mana kamu burung ini? Oi, burung kawan aku ni lah. Kau dari mana burung ini? Dari mana burung? Kau dari mana? Ini dari ulu, Kak. Ulu? Iya. Ini bukan ini, Sa. Burung ini cak burung aku ini di rumah. Ah, iya, Kak. Aku ni ketemu di jalan soalnya, jadi tak tahu. Ngomong dulu, dari mana budak ini? Dari mana kamu burung ini? Kita. Dari bapak dia, kita jual kita. Punya bapak dia. Ini nih cengger namanya. Wan, mana cengger? Aku namanya Mamat. Oh no! Burung ini, burung aku yang di rumah ini. Ada ngomongin dari dulu, budak ini dia balik. Ini di kawan SD aku, Wan. Jelaske dulu, aku jingok burung aku di rumah dak katik. Kau saro dengan aku, kau tahu lah aku cak mano wong ni. Aku kan tak tahu menau. Aku ni ketemu di jalan kan, di jalan tadi. Pergi aja aku nak ke mano kan. Punya nak jual burung. Nah, aku tak tahu men kau ada burung. Burung aku ini. Aku tak pernah main di rumah kau. Coba tanya lebih jelas lagi, weh. Aku lah kan, salah wong. Aku tak tahu men itu burung kawan aku. Kau yang nunjuki wong itu gilo kau. Iya, aku tak pernah nengok burung dia soalnya dah. Mano dengan hilang burung. Buat hal yo. Bah. Kau nian gawe kau. Tak cetol kak kau ni. Jadi aku tak dapat bagian. Aku akan nunjuk lu kan. Idak, itu salah kau, Sa. Iyo, aku dak tahu men itu burung kawan aku jatuhnyo. Kau dak ngomong pulo siapo yo. Burung kawan kena sentak. Burung kawan dewek jadi. Dak cetol lagi gawe. Cetol, kak, ini. Kau jadi lah, kak.